hamburgerit peetakse ebatervislikuks. Punkt 1, millest me enne rääkisime, seda süüakse liiga palju ja tegelikult liiga ühekülgne söömine. On teil veel mingisugune mõte? Sain. Jah, meil on nüüd siin sees nii maheburger, burgeri kukkel kui ka kõige tavalisem valgest jahust tehtud burgeri kukkel ja siin on ka erinevad kuklid, nii et me peame võimalikult palju sööma täisterjahusid ja täisterajahud ka mahejahud ja nii et see valge konventsionaalse jahu söömine, see saia söömine oleks võimalikult vähene. See on teine põhjus. Kolmas põhjus on see, et meie tooraine, mis meil burgeris on pärit ei tea kust. Näiteks Eestis 2 suurt firmat, kes meil on S-burger ja McDonald's, on ka teisi burgeri tegijaid. Nende tooraine põhineb näiteks S-burgeri kuklid tulevad Moskvast, liha tuleb Ungarist ja beefid valmistatakse Poolas, juust tuleb Hispaaniast. Ainukene asi, mis on siis kodumaine, on lehtsalat, aga see on järgmine põhjus. Konventsionaalne ehk tavapõllumajandusest pärit tooraine. Kui me ei räägi jahust, siis me räägime lihast ja milliseid lihasid kasutatakse, sellest me rääkisime eelmisel tunnil. Ja kui me räägime nüüd salatist, me peaks kasutama selle burgeri juures võimalikult palju rohelist salatit. Aga paraku konventsionaalse põllumajanduse salat on kasvatatud nii, et see salat mulda ei näe. See salat kasvatatakse toitelahuses ilma mullata. Ja nendel salatitel ei ole ka mingisugust õiget maitset ja rääkimata sellest, et nad oleks tervislikud. Eile, kui me käisime Tallinna teeninduskoolis, kus õpivad täiskasvanud inimesed, me ei saanud kusagilt, meil oli retseptis vaja carpaccio juurde ruukola ja ma läksin Rimisse, ostsin tava ruukola. Ma ei suutnud ära tunda, et see maitse peaks olema ruukola. See oli nii mõttetu maitsega. Nii et mahepõllumajanduses on alati tugevamad maitsed ja tugevamad elamused. Lisaks sellele täna liha juures me oleme kasutanud erinevaid maitseaineid ja ka need maitseained on pärit mahepõllumajandusest. Burgeri söömise noormes tagatoas